Bonsoir. Oui. Merci d'être venu ce soir partager ce moment théâtral et découvrir ce texte de Jean-Pierre Siméon, Femme en face d'un homme silencieux. Jean-Pierre Siméon que nous avions découvert lors d'un spectacle précédent, La Boîte, a imaginé cette femme dans des circonstances tout à fait personnelles, délicates, et face à un homme muet et invisible. C'est André Fréau qui se glissera ce soir dans la peau de ces personnages fantasques. Je vous souhaite un bon spectacle et n'oubliez pas d'éteindre vos portables. Et deuxième chose, à la fin du spectacle, ne partez pas tout de suite, il y aura une petite collation. Voilà. Donc, bonne soirée. Merci. Il y a cette chose. Je dirais quoi? Beauté sauvage. Le ciel gros de nuages. La nuit rincée par la pluie. Moi, pareil, rincée par la pluie. J'étais comme j'ai toujours été. Fille du ciel, fille de la nuit, fille de la pluie. C'est-à-dire quoi? La pluie dans l'âme. Mais c'est normal, non? Pluie dans l'âme, pluie dans le ciel, soleil dans l'âme, soleil dans le ciel. C'est vrai pour tout le monde, n'est-ce pas? Donc tu vois. Il faut que tu vois. Rocher noir sur nuit bleue, un bleu épais, un bleu noir, et tiens, plein de vent aussi. Une nuit d'un bleu noir plein de vent. Je crois que je me souviens. Attends une seconde. Il y a cette chose aussi, l'oiseau, cet oiseau blanc, un oiseau flambant neuf, juste tombé d'un nuage. Ce seul et unique oiseau, comme un silence dans l'orage. Voilà tout. Tu sais tout. Non, ne dis rien, pas encore. Mais si tu allais parler, je l'ai lu dans tes mains. Je suis très douée pour ça. Pour, je veux dire, lire dans le tremblement d'une main ce qu'il avoue. Donc, je disais, une vraie nuit, une sale nuit, du genre qui met le froid dans l'os. Une nuit avec vent, pluie et oiseaux, tout dans le même sac de nuit. Et ce sac-là, je le porte encore. Chaque seconde, je le porte. Chacune des moindres secondes que Dieu invente. Et pas de malentendu, je te prie. Aucun symbole dans l'oiseau blanc. Tu sais bien,
il serait le signe de je ne sais quelle beauté, ou d'un rêve mort, ou d'un remords, le genre de choses qu'on voit généralement dans un oiseau. Si j'ai mentionné l'oiseau, bref, peu importe. D'ailleurs, ça ne te regarde pas. En fait, j'aurais dû dire mouette ou sterne. Mais les oiseaux, pour moi, c'est des mouches, incapables de distinguer l'un de l'autre. Ne va pas en déduire, s'il te plaît, que je suis désespéré. Au vrai, oui, je le suis désespéré. Mais pas pour ce que tu crois. Pour autant que je sache vraiment ce que tu crois. Donc, cette nuit, dans les sables, face à la mer en rage, au hurlement de la mer, et moi, rincé par la pluie, rincé dedans. L'esprit, l'âme, les tripes, rincés par la pluie. Bon. Donc, pourquoi? Pourquoi étais-je là, dans les sables, habillé d'eau, seul dans le trou de la nuit? Ça, tu voudrais le savoir, bien sûr. Tes mains le disent. Eh bien, désolé, rien à déclarer. Je ne sais pas. Je ne l'ai jamais su. Ou alors, si j'en sais quelque chose, aucune idée de ce dont il s'agit réellement. Mais ce que je sais, c'est que c'était une nécessité. La chose qui ne peut pas ne pas être. Inexplicablement. Comme l'arbre qui se voit grandir. Bref, peu importe. Au diable le pourquoi et le comment. Seul importe ce qui arrive. Et ce qui est arrivé, voilà, je pars, je laisse tout. Je quitte, j'abandonne, je laisse tomber, je me retire, comme tu veux. Je laisse le tout. Maison, enfant, chien, mari. Je n'ai rien décidé. Un fait, pas un choix. Pas de retour possible. Voilà le fait comme l'oiseau tombé des nuages. Pendant des heures, j'ai regardé la mer énorme. Et il se trouve qu'à la fin, la mer m'a avalé. Je n'avais plus qu'une issue, celle de tous les naufragés. Une île, cette île, la solitude sans retour, un abri rocheux. Désormais, ce serait nécessairement, désormais, mon lieu, le seul lieu de mon existence. Mais n'oublie pas, veux-tu bien, ni une chance, ni une catastrophe. Un fait, seulement un fait. Si tu appelles ça un caprice, tu as tort. C'est absurde, d'accord. Mais il y a tellement d'événements absurdes dans une existence dont on ne se soucie pas, parce qu'ils sont invisibles. Non, écoute, je t'en prie. Et alors? Tu vas dire ma famille? La mère et l'épouse? Qu'est-ce que j'en fais? Rien. Je n'aimais pas mes enfants. D'ailleurs, je n'aime pas du tout les enfants. Décidément non. Rien que larmes, blessures, chair qui colle. Pour le mari, pas grand-chose à dire.
bon père, bon amant, vraiment. Mais quoi d'autre? Sûrement que j'aurais pu faire avec. Continuer ainsi pour le restant de mes jours. Eh bien non, c'est comme ça. Bizarre, non? Tu n'as sûrement jamais traversé cette sorte de nuit, ce bleu noir de nuit, avec ses vagues beuglantes et sa pluie cinglante, et l'oiseau blanc qui tombe, et le froid dans l'os. Ce qu'on appelle d'ordinaire une tempête. Évidemment, si on ne voit dans tout ça qu'une bête, une banale tempête, rien n'aurait dû arriver. Bien sûr, c'était une tempête, et ce n'était pas une tempête. Pour tout dire, rien n'est ce qu'il est. Tout dépend de l'humeur. Et j'étais d'humeur pluvieuse, inexplicablement. J'étais parfaitement bien dans ma vie. Du malheur, non, aucun, je le jure. Pas plus le souci que le nécessaire. C'était quoi alors? Une sorte de coup de foudre, comme l'oiseau flambant neuf tombé des nuages. Je suis tombée amoureuse de la beauté, d'un grand rien, un vertige d'eau et de vent. Rien d'une expérience mystique. Quelque chose d'absolument charnel. J'étais pleine de ce rien. Un rien frais et léger. Quand dans ma vie d'avant, tout en moi était lourd et tiède. Bon, c'est vrai, je l'ai dit. Je porte toujours le sac de nuit, de vent et de pluie. Mais lui ne pèse rien. Peut-on dire que ses cheveux pèsent? C'est justement ça. Cette drôle de nuit m'appartient, comme mes cheveux. Une chevelure de nuit. Pas comme un souvenir, non. Comme on dirait, une nouvelle peau à l'âme. Ôte ce sourire, connard. Bon, ça va, je plaisante. Regarde-moi. Non, pas comme ça. Pas comme tu fais depuis le début. Ne regarde pas mon visage. Je veux dire, regarde-moi comme il faut. Regarde-moi dans les yeux. Des yeux bleus, n'est-ce pas? Mais c'est un leurre. Ce que tu dois voir, c'est la nuit. Cette nuit de bleu noir au rocher noir, très exactement. Et alors, tu pourras parler. Tu auras le droit, oui. Mais je suis sûre que tu ne le feras pas. Comme je vous l'ai dit la dernière fois, ça n'a rien à voir avec moi. Je veux dire avec qui je suis. Qui je suis profondément. Mais je suis sûre que vous serez d'un autre avis, n'est-ce pas? Bon, continuons. Comme donc je vous l'ai dit, j'ai des problèmes avec les poils. Poils, cils, sourcils, cheveux, tout ça. Ça a peut-être à voir avec les animaux. Les animaux à fourrure. Dégoûtant, n'est-ce pas? Vous, le psy, etc. Vous allez dire, comme d'habitude,
qu'un événement bizarre dans mon enfance, etc. J'en doute. Au fait, c'est vrai, je déteste mon père. Mais il n'a pas de barbe. En fait, il est chauve. Il faudrait que vous connaissiez ce type. Perpétuellement tiré à 4 épingles, puant le parfum. En veux-tu, en voilà. Dégoûtant, n'est-ce pas? Donc, évidemment, vous vous demandez comment diable je fais avec les hommes. Aucun problème. Je me débrouille très bien. Le truc, quand on est au lit, c'est que je me concentre sur les lèvres et les fesses. Grâce au ciel et vive la République, là, pas de poils. Bref. Au sujet de... Comment avez-vous dit? De mes gènes, n'est-ce pas? Oui, c'est ça, de mes gènes. Quoi d'autre? À dire vrai, rien de bien sérieux. Somme toute, je suis quelqu'un de très banal, quelqu'un de facile. Mais si vous insistez, en fait, vous avez une drôle de manière de faire ça. Bouche cousue et les yeux comme des points d'interrogation. On dirait un enfant devant une vitrine de jouets. Suis-je un jouet inaccessible, docteur? Pardon, je plaisante. Ce qui me met mal à l'aise, si vous insistez, eh bien, je déteste les yeux bleus. Rien que de très normal, non? Voyons, pourquoi ce sourire et ces yeux comme des points d'exclamation? Seigneur, comme vous êtes facile à lire. Bien sûr que j'ai les yeux bleus moi-même. Mais le problème, c'est que je déteste les yeux bleus chez les autres. Quant à mes yeux bleus à moi, ça me va très bien. Notez bien que je préférerais avoir les yeux chauves. Vous savez, mon problème avec les poils. Bref, quand je suis face à des yeux bleus, ça me glace. Je me sens stupide. Est-ce qu'il y a des animaux aux yeux bleus? Ça m'étonnerait beaucoup. Vous ne trouvez pas ça bizarre? Après tout, non. Rien d'étonnant. C'est une cruauté humaine. J'ai une haine éperdue pour les yeux bleus. Le bleu dans l'humain. Merde et merde, je hais le bleu. Tout ce qui est bleu, saloperie de bleu. Pardon, monsieur. Mon Dieu, docteur, pardon. Je suis vraiment désolée. Je ne sais pas ce qui m'est arrivé. Je ne sais pas ce qui m'a pris tout d'un coup. Mais, docteur, mon cœur entre vos mains. Le bleu n'est pas vraiment le problème. Et vous le savez. Je vous suis si reconnaissante de le savoir. Ceci dit, c'est de votre faute. Je vous demande pardon, mais c'est de votre faute. C'est vous qui me faites parler. D'ordinaire, je ne parle pas autant. Je suis plutôt du genre timide. Toi, la jolie petite muette, dit mon mari. C'est son habitude de m'appeler comme ça. Il dit comme ça, mon mari.
Je l'adore, malgré ses yeux bleus. Oui, il a les yeux bleus. Évidemment, je le regrette. Je ne pouvais pas l'en empêcher, n'est-ce pas? Mais grâce au ciel et vive la République, il n'a pas de barbe et pas de poils sur la poitrine chez lui. Et puis, ça fait longtemps que nous ne nous sommes pas regardés dans les yeux. Au vrai, j'avais même oublié qu'il avait des yeux. C'est peut-être ma façon de les lui arracher, symboliquement. Mais pas d'erreur sur ce point. Je l'adore. J'y suis habituée. À mon avis, l'habitude est le bon chemin pour l'amour, quand rien ne peut vous guérir du type, quels que soient les défauts que vous voyez dans le type. Ok, docteur, j'ai compris, ce n'est pas le sujet. Revenons au gène. Vous voulez que je m'en tienne à ça? Excusez-moi. Il faut que je me racle la cervelle. C'est pas si facile à trouver. Rien d'excitant. Si peu d'événements dans ma vie intérieure. Alors peut-être, il y a peut-être ça. Oui, il y a ça. Je ne supporte pas ce genre de sourcils. Vous savez, ces gros sourcils noirs, épais et buissonneux qui se rejoignent au-dessus du nez. Un peu comme, excusez-moi, comme vous avez. Mais nous n'allons pas nous marier, n'est-ce pas? Attendez. En fait, à bien y penser, mon mari aussi, il a ce genre de sourcils affreux. Je l'avais justement oublié. L'habitude, vous voyez. Mais bon, ça n'est pas un vrai souci. Comme je disais, je l'adore. L'amour passe les détails. On tombe amoureux et après, on voit ce qui est à disposition. Ce qui inclut immanquablement ce qu'on n'aime pas. Si vous voyez ce que je veux dire. Par exemple, j'adore la plage, mais pas le sable qu'il y a dedans. Quelle barbe, n'est-ce pas? Mais un clin d'œil du soleil, et je me précipite à la plage. Au fait, je me demande pourquoi je suis ici, avec vous, qui vous acharnez à débarrasser ma plage de son sable. Et je vais vous dire, le pire dans tout ça, c'est vous, assis là, raide comme une pierre, sans dire un mot. À propos de choses qui dérangent, celle-là, elle se pose là pour une femme. Se tenir comme ça en face d'un homme silencieux. Vous savez quoi? À part les poils, les yeux bleus, les sourcils, ou tant qu'on y est, les slips qui traînent, voilà bien la plus chic plaie dans la vie d'une femme. Rester en face d'un homme silencieux. Mon mari, exactement. Seigneur, toute ma vie en face d'un homme silencieux. Si l'on accepte les paix du matin. Tiens, voilà que vous souriez. Oui, les hommes sont de bons sourieurs. Leur façon de fuir, leur issue de secours. Pour dire le fond des choses,
Je déteste les sourires de mon mari. Je veux dire, cette sorte de sourire silencieux. Juste comme celui que vous avez eu. Mais encore une fois, pas d'erreur. Tout compte fait, j'adore mon mari. Quoi qu'il en soit, je l'adore. Je pense, oui. Je me sens si bien avec lui. Comme avec vous, docteur. Oui, vous avez raison. Il est temps que je parte. Donc, la semaine prochaine, comme d'habitude. Et rasez de près, si ça ne vous dérange pas. Je meurs, mon chéri. J'en ai pris le chemin. Je le sais avec certitude. Chut, pas la peine de s'inquiéter. Je suis bien. Pas de sale maladie. Je suis en bonne santé, comme toujours. Bien sûr, je suis vieille, mais une vieille bien portante. Peu importe. Je serai morte demain ou dans quelques jours de toute façon. Exactement ce que je veux, parce que c'est ce que je veux. J'ai tellement aimé la vie, et je l'aime encore aujourd'hui comme je l'ai toujours aimée. Là n'est pas le problème. Non, tu ne peux rien empêcher. Et dis-leur à tous que les pleurnichements sont interdits. Gémissements, reniflements, géniardises, interdits. Faites-moi la grâce d'un beau silence, un franc et clair silence. C'est ce que j'attends de vous. Vous viendrez tous ici, sauf ceux qui ont mieux à faire. Un matin d'amour au lit, par exemple, ou moins que ça. C'est peut-être plus, en fait. Un baiser sur le front d'un enfant, ou une promenade parmi de jeunes arbres. N'oublie pas, je vais mourir, mais c'est mon affaire, pas la vôtre. Reste tranquille, je prendrai soin de moi. Je n'ai pas peur. La mort n'est rien pour moi. Un trou vide et sans fond. D'ailleurs, je n'avais pas de raison de continuer. Depuis que Paul est mort, je suis un trou vide. Je n'ai jamais été qu'une amoureuse. Sans l'amour, je ne suis plus rien. Prends-le bien, s'il te plaît. Bien sûr, je vous aime tous autant que vous êtes. Mais cet amour est comme un vêtement. Il me protège, en effet. Mais dedans, j'ai froid. Parce que Paul était la chaleur du dedans. Et Paul est dehors à présent. Un rien, froid, dans l'air que je respire avec les heures qui passent. Que me reste-t-il ?
Regarde à travers cette fenêtre. Qu'est-ce que tu vois? Un morceau de ciel, une colline légère, 2 branches de cerisier. Ça m'a toujours suffi quand je les voyais à travers les yeux de Paul. Mais je ne peux les voir à travers tes yeux. À travers tes yeux, je ne vois qu'un paysage, une ligne de fuite, le pot de vin que la vie me donne pour que j'accepte ces mensonges. Jamais, tu entends, jamais je n'ai pu me faire à ces mensonges. Un jour, la vie a été honnête envers moi. Elle m'a donné Paul comme de juste. Puis, la vie nous a trahis tous les deux. Comme il est normal, Paul est mort. Rien à redire, c'est un fait si banal. Mais depuis, je meurs. Et impossible pour moi désormais de supporter cette fenêtre, son ciel, sa colline, ses branches de cerisier, cette merveilleuse douceur qui coïncidait avec la douceur de notre amour. Peu importe. Pourquoi tenter d'expliquer l'impuissance de la beauté à survivre à l'amour? Je n'ai jamais cru en Dieu. Je ne me suis donc jamais soucié de la mort de Dieu. Mais j'ai cru en la vie. Que me reste-t-il donc si la vie est morte? Je n'ai ni colère, ni amertume, même pas fatiguée. Je suis hors jeu, c'est tout. Je n'ai plus lieu d'être. N'importe où, hors du monde, voilà mon lieu. Non, tais-toi, je t'en prie, rien n'y fera. Tu veux que je continue, parce que je suis une branche de cerisier à ta fenêtre. Je vois bien à travers tes yeux où est ma place, mais c'est une illusion. La branche est tombée depuis longtemps. Regarde seulement un peu mieux. Compte les branches au besoin. Tu verras que je n'y suis plus. Ce que tu as en face de toi, c'est une vieille femme en pleine forme. La bête est solide, comme dit mon charmant docteur. Mais dedans, l'âme meurt lentement. Une lente et douloureuse agonie. Oh, bien sûr, pas de preuve visible. Je suis la bonne vieille dame, éternellement souriante, comme vous dites tous. C'est la plus élémentaire politesse. C'est le moins que je vous doive. Vous, si gentil et attentionné, si affectueux toujours avec la vieille. Mais ne le prends pas mal. Ce n'est pas assez. Ce ne peut pas l'être, bien sûr. Je me souviens qu'un jour ma mère m'a dit ceci. Elle était veuve depuis longtemps à ce moment-là. Le pire, a-t-elle dit, et elle l'a dit avec un sourire. Le pire, c'est qu'on n'a plus de bras où pouvoir se reposer. La chaleur d'un autre corps contre le sien. Pour que ma mère ose dire une chose pareille, ce devait être accablant. C'est vrai, l'absence est accablante. Sur le moment, j'ai été déconcertée. Mais je croyais que je comprenais. Et je fus triste pour elle.
Eh bien non, je n'avais pas compris. Je ne pouvais pas. Tu ne peux pas, en effet. Si j'avais vraiment compris, je n'aurais pas été triste. Je me serais jetée par la fenêtre. Voilà pourquoi tu ne m'as jamais vue rester assise, immobile, dans mon fauteuil, en face de la fenêtre. Voilà pourquoi je marche continuellement. Je marche chaque jour des heures et des heures dans les rues. Il ne s'agit vraiment pas pour moi de rester en forme, comme vous le croyez. La seule raison, c'est la solitude. Des visages, des rires, des cris, de la chair, des bruits des pierres, des odeurs et des arbres, n'importe quoi de concret qui puisse combler le vide. Voilà ce dont j'ai besoin, ce que je cherche désespérément. Ça n'interdit aucunement la politesse d'un sourire. Pourquoi ne t'ai-je jamais dit tout ça? Parce qu'il n'y a pas lieu de se plaindre. Et je ne voulais sûrement pas que vous essayiez de venir à mon secours. Sûrement pas. Il y a mieux à faire. Vous avez tous une vie à sauver du vide. Laisse-moi seul, s'il te plaît. Je t'aime autant qu'il est possible. C'est justement pourquoi je ne veux pas te voir sur mon chemin, le chemin de ma mort. Je te veux heureux. Et la seule chose que tu peux m'offrir, comment serait-ce autrement? C'est ton visage dévasté par la pensée de ma mort. Encore une fois, prends-le bien. Facilite-moi les choses. Allons, en avant toutes, cours rejoindre ta femme et tes enfants. Respire le ciel et les arbres. Choisis le soleil et le vent. Et laisse-moi me débrouiller avec le vide. Je vais continuer à marcher. Je vais marcher, oui, et disparaître comme un soupir dans le silence. C'est facile. Je vous demande pardon, monsieur. Je ne sais pas par où commencer. Par la fin, peut-être. Ça serait le mieux. Donc, voici ce qu'il en est. Je démissionne. Je quitte le job. Et pour être franche, vous êtes la seule et unique raison de mon départ. Et voilà, cette fois encore, vous fermez les yeux. Comme toujours, dès que vous devez faire face à un problème. Je ne parle pas des problèmes techniques. C'est justement ça. Les seuls problèmes qui existent à vos yeux sont les problèmes techniques. Pour ça, oui, vous avez l'œil fringant. Pour dire les choses franchement et simplement, vous êtes, monsieur, en dépit de tous vos bonjours et merci ma chère, vous êtes, excusez-moi, toute révérence gardée, vous êtes une merde. Purement et simplement une putain de merde. Un putain de connard. Mon Dieu, enfin, c'est si bon. Un délice, vraiment.
C'était donc ça le truc. Il fallait en arriver là pour qu'enfin vous m'écoutiez. Ou en tout cas, pour que vous vous rendiez compte que vous n'êtes pas le seul à exister. Permettez-moi d'en profiter encore une fois. Cher monsieur Briand, vous êtes une foutue merde. Mon Dieu, c'est toujours si beau. Et maintenant, qu'allez-vous faire? Me licencier? Trop tard. J'ai démissionné, souvenez-vous. Me jeter dehors? Inutile de prendre cette peine. Je le ferai moi-même. Non, rien. Vous ne pouvez rien faire, mon cher. Je vous tiens en otage. Restez calme, voyons. Comme vous voyez, je ne suis pas armée. Les mots suffisent. Ah, autre chose, pour que nous puissions bavarder tranquillement. Ne vous faites pas de soucis pour mon avenir. J'ai déjà trouvé un nouveau boulot. La meilleure place dont je puisse rêver, puisque vous n'y êtes pas. Et puis, n'allez pas vous demander ce qui ne tourne pas rond dans ma tête. Ça va très bien pour moi. Merci. Au fait, n'allez pas non plus imaginer, je vous prie, que je suis amoureuse de vous. Je ne sais pas. Un amour secret et frustré? Ça vous ressemblerait tellement. Aucun risque, monsieur. Je suis tellement certaine que vous êtes un pauvre amant, un triste amant. Comment pourrait-il en être autrement, puisque rien ne vous intéresse, que vous? Vous savez quoi? Chaque matin sans exception, quand vous arrivez au bureau, vous lancez fort gentiment vos bonjours à chacun de nous. Mais en faisant ça, que regardez-vous? Votre reflet dans la vitre. Rien que ce sourire à vous-même. Pas un regard pour nous. C'est ça. Serrez votre cravate. J'en ai davantage en magasin. Je veux en finir avec vous. Même si ce truc du regard matinal dit tout. Ce que vous voyez dans la vitre, c'est ce que vous voulez être. Ce que vous voyez dans mes paroles, c'est ce que vous êtes. Et ce que vous êtes réellement, comme tous ceux de votre espèce, un crapaud sur un nénuphar. Et quel est le souci du crapaud? Certainement pas la couleur du ciel, ni le vol des oiseaux. Combien d'insectes il attrapera dans la journée sans bouger son cul? Voilà son problème, je parie. Comme vous semblez songeur à nouveau. Oh mon Dieu, y aurait-il un miracle? M'entendre parler de ciel et d'oiseaux, ça vous rappellerait quelque chose? Le ciel, les oiseaux, hein? Les oiseaux, ces petites choses avec des plumes. Peu importe. Je ne suis pas ici pour vous ramener à la vie. Restez donc dans votre monde, cher monsieur. Ce monde froid, sac de merde, que les oiseaux ont fui depuis longtemps, où la simple pensée d'un oiseau est obscène. Oui, bon, c'est parfait, bien sûr. Vous ne doutez pas une seconde que je sois complètement cinglé. J'ai disjoncté, c'est ça. Eh bien, vous avez raison. Grâce à vous, j'ai vu clair tout d'un coup.
J'étais en train de perdre la tête, là, derrière mon bureau, à tenter de m'ajuster au monde froid. J'étais sur le point d'oublier les oiseaux. Seuls les morts oublient les oiseaux. Vous traitez de sac de merde, les yeux dans les yeux. C'est la preuve que je suis encore saine d'esprit. Voilà pourquoi vous gardez les yeux fermés. En fait, vous êtes un type charmant, si normal, propre, poli, toujours souriant. Mais dans le monde froid, même le soleil est froid. En vérité, vous êtes mort. Le problème, c'est que je n'ai plus envie de partager votre mort. Continuer à sourire assise dans cette mort tiède, je ne pouvais plus. Vous êtes-vous déjà demandé, cher monsieur Briand, pourquoi on exige de vous d'être cette sorte d'échantillon humain, toujours impeccable? Costume gris rayé, chemise blanche, cravate bleue. Cette chose que vous êtes, si soigneusement tirée au cordeau. Parce que c'est ainsi que sont habillés les morts dans leur cercueil. Quelle mouche m'a donc piqué tout d'un coup? C'est ce que vous vous demandez, je parie. Je vais vous le dire. Un tout petit rien, en réalité. Je vais vous le dire, mais vous ne comprendrez pas. De toute évidence, je vous fais perdre votre temps. Impardonnable, n'est-ce pas? Les insultes, les grossièretés, vous passerez dessus. Mais perdre votre temps, pire qu'une cravate de travers. En fait, dans votre monde, on peut bien voir l'âme de travers, pas une cravate. L'âme, vous vous souvenez? Comme les oiseaux, une petite chose avec des plumes. Je parie que c'est la première fois que le mot âme est prononcé dans ce bureau. Notez bien, nous avons des fleurs partout ici. Oui, des fleurs artificielles. Bon, donc quelle mouche m'a piqué? Je vous l'ai dit, vous ne me comprendrez pas. C'est arrivé hier matin. Vous avez posé votre main sur mon épaule et vous avez dit « Gardez-moi ce sourire ». Seulement ça, gardez-moi ce sourire, là vous êtes allé trop loin. La goutte d'eau qui fait déborder le vase. Vous pouvez bien tout régenter, monsieur Briand. Pas un sourire. Sauf, bien sûr, le reflet d'un sourire dans la vitre. C'est précisément ça. Quand je me suis réveillée ce matin, je me suis surprise à penser à ce truc du sourire. Et j'ai réalisé le désastre. Quand je suis au travail, en effet, je souris. Et puis, dès que je quitte le bureau, je ne souris plus. Je n'en peux plus de sourire. Mon sourire, il reste ici, collé à l'air tiède de ce lieu. Comme le sourire du chat d'Alice, on dirait. Mais ça n'est pas vraiment un sourire, n'est-ce pas? C'est une grimace, ce truc du sourire. Oui, tout est là. Maintenant, cher monsieur Briand, sac de merde, si vous voulez bien ouvrir les yeux, vous verrez mon sourire. Et là, pas d'erreur, c'est un vrai sourire.
Ce n'est qu'un rêve. Un rêve idiot. Tu es bien sûr que tu veux l'entendre? Vraiment? Voyons, mon chéri. Je ne comprends pas pourquoi tu tiens tellement. J'en ai parlé sans y faire attention. Est-ce parce que j'ai dit comme ça que tu étais dedans? Très bien, d'accord. Mais n'oublie pas, ce n'est rien. Un rêve fantasque, je t'assure, où les gens sont des fantômes. Je t'aurais prévenu. C'est toute extravagance et compagnie. Donc, je te le dis. Mais ne t'en mêle pas, s'il te plaît. Ne m'interromps pas. Je pourrais perdre le fil. Bref, d'ordinaire, je ne me souviens pas de mes rêves. De celui-ci, oui, très clairement. Je ne sais pas pourquoi. Je ne sais pas ce qu'il signifie. Ne me demande pas ce qu'il signifie. D'ailleurs, ne me demande rien. Bon, voilà comment c'est. Je marche dans un endroit rocheux, en haute montagne. Le chemin est gorgé de neige, une neige profonde. Et tu sais quoi? Je suis pieds nus, mais je n'ai pas froid. La marche est facile. Je ne m'enfonce pas. Je marche sans but, on dirait. Je ne cherche rien ni personne. Je marche, c'est tout. Et tout d'un coup, le chemin tourne à droite. Et voilà, je me retrouve dans une ville, dans une rue déserte. C'est une nuit froide et silencieuse. Maintenant, j'ai froid. Il me semble que j'aperçois dans l'obscurité un quelque chose immobile, peut-être un quelqu'un. Et si c'est ça alors, c'est un type mort ou qui dort comme une bûche. Un rude dormeur en tout cas, comme une pierre dans la nuit. En fait, au moment où je m'approche, ça disparaît. Je réalise que je ne suis pas seulement pieds nus, je suis nue des pieds à la tête. Ne souris pas, s'il te plaît, ce n'est pas drôle. Je suis nue et j'ai froid, seule dans la rue, avec la nuit, avec les murs. Et je marche toujours, sans but. Je suis gelée et engourdie. Pourtant, la marche reste facile. Assez bizarrement, je me sens heureuse, légère, libre et heureuse. Mais ça ne dure pas. Maintenant, je tombe dans le vide, légère, tranquille, pleinement consciente de ce rien que je traverse. Et finalement, je m'endors. Étrange, n'est-ce pas? S'endormir dans un rêve. Et puis, je me réveille. Je veux dire, je me réveille dans mon rêve. S'endormir en dormant. S'éveiller en dormant. Curieux, non? Bon, peu importe. Maintenant, je suis à la campagne, au crépuscule. Je peux le dire à cause de la pénombre. Et il y a un arbre. Quelle sorte d'arbre? Je ne sais pas. Un arbre seul et sec. Et deux hommes à côté. De pauvres types, je dirais. L'un d'eux se bagarre avec ses chaussures. Ils se disputent, il me semble. Et je m'aperçois que, oui, je te reconnais, c'est toi. Tu es l'un d'eux, celui qui se bagarre avec ses chaussures. Mais excuse-moi,
Seigneur, tu es si vieux et si laid, avec de la barbe. Oh, tu sais très bien pourtant que je déteste ça. Nom de Dieu, merde, comme je déteste ça. Bon, quoi qu'il en soit, je m'approche. Et je te demande ce que tu fais là. Et tu réponds, sans me regarder, que comme je vois, tu attends. Et qu'est-ce que tu attends? Je demande. Mais tu es toujours occupé avec tes chaussures, à les traiter de tous les noms. Et tu ne te soucies pas de me répondre. Alors, l'autre homme, un type court et râblé, il me regarde, il vient vers moi. Et sans faire de manière, il m'embrasse pour de bon. Un long baiser mouillé. Pas mal du tout, en fait. Eh bien quoi, mon chéri? Ne fais pas cette tête. C'était un rêve, n'oublie pas. De toute façon, c'était ton ami. Tu n'as qu'à mieux choisir tes amis. Ceci dit, quand j'y pense, celui-ci était plutôt bien choisi, si on oublie la bedaine. Je veux dire, pas pour le baiser lui-même, beaucoup trop long tout compte fait. Je parle de tout ce qui est venu avec. Désolé, mon amour, je ne sais pas exactement ce qui s'est passé. C'est peut-être toi avec qui j'ai fait l'amour, quoique je ne me souvienne pas de la barbe. Et grâce au ciel, tu n'as pas de bedaine. Peu importe. Tu veux la fin de mon rêve. Bien sûr que je n'ai pas fini. Et donc après, je veux dire, après le baiser et tout ce qui est venu avec, assez curieusement, le type, il dit, c'est peut-être vous que nous attendions. Vous êtes divine, madame. Eh bien, s'il n'y avait pas eu la bedaine, le compliment aurait été délicieux. À propos, mon chéri, même si tu n'as pas de bedaine, bon, en tout cas, pas tant que ça, tu ne me dis jamais des choses pareilles. Il a donc fallu ce truc idiot, un type bedonnant dans un rêve, pour que j'entende de la bouche d'un homme que je suis divine. Peu importe. Maintenant, la fin pour de bon. Attends une seconde. Oui, c'est ça. Je suis de nouveau dans la rue sombre, toujours déserte. Et de nouveau, j'aperçois quelque chose. Mais cette fois, au moment où j'approche, ça ne disparaît pas. Et je vois que c'est un homme. Et je vois que c'est un homme mort. C'est absolument évident. Et ça pue. Et je vois que c'est toi. Et sur le moment, ce qui m'a tracassé, excuse-moi mon chéri, c'était l'odeur. Je ne me souciais vraiment pas de ta mort. Tu ne trouves pas ça drôle? Et tu sais quoi? À ce moment-là, ce à quoi j'ai pensé, c'est que si tu étais mort dans la neige, tu n'aurais pas pué comme ça. Ne fais donc pas cette tête. Ce n'est pas une affaire. Tu n'es pas mort. Et d'ailleurs, tu ne pues pas. Bon, pas tant que ça. Allons, mon chéri. C'est toi qui le voulais, ce rêve. Eh bien, si tu le prends comme ça, je vais te dire la vérité. C'était une plaisanterie, bien sûr. Tout. Le rêve n'existe pas. Je te l'ai dit 1000 fois. Je ne me souviens jamais de mes rêves. Le fait est que j'en viens à me demander si j'ai jamais fait un rêve.
Ça n'a aucune importance en fait, vu que je suis tout à fait capable de les inventer. Et puis quoi ce que tu veux après tout? Oui, je l'ai tué, je l'admets. Je l'avoue, je le confesse, je l'assume. Que voulez-vous de plus? Je n'ai rien de plus à en dire. Mais je le dirai tout de même, puisque vous voulez des mots. Je l'aimais passionnément. Et il m'aimait autant que je l'aimais. Il était l'homme parfait. Sean, c'était Sean. Oui, mais parfait, ce n'est pas ça. Ce n'est pas le mot exact. Il n'y a pas de mot pour ce qu'il était. Qui il était? Il était délicieux, exquis, gentil, adorable, tendre, affectueux, tout ce que vous voulez. Un éternel sourire aux lèvres. Mais vous savez quoi? Pas seulement dans la bouche le sourire, dans le cœur, dans la voix, dans chaque mot. Un sourire fait homme. Jamais vu de mauvaise humeur. Je me réveillais tous les matins avec un sourire devant moi. Et tous les soirs, je me retrouvais au lit, le sourire allongé à mes côtés. Mon Sean, il avait un sourire, comme les autres ont une barbe. J'en étais heureuse, bien sûr. Surtout que je n'ai jamais douté que j'en étais moi-même la raison. Il était si amoureux, si attentionné. Étais-je malade? Il était aux petits soins. Étais-je triste? Il était le tact même. Et ainsi de suite. Vous pensez que j'exagère, n'est-ce pas? Non, je n'exagère rien. J'avais vraiment touché le gros lot. C'est du moins ce que je croyais. Au début, j'en étais sûre. Mes amies Pardy étaient jalouses. J'étais si adorablement aimée, et de mon côté, si folle de mon Sean. Oui, je l'ai tué, mais je l'aimais tellement. Comment cela aurait-il pu être autrement? Et voilà, tout par-delà. Je n'avais pas le choix. J'étais prisonnière de l'amour. Eh bien, qu'est-ce que l'amour, dites-moi, si on n'a pas le choix? Peut-on aimer si on ne peut qu'aimer? Pourtant, je l'aimais, mon Sean, lui si beau, si tendre. Et attention, pas de malentendu, pas possessif le moins du monde. Je vous l'ai dit, toujours plein de tact. Il savait parfaitement me laisser seule, quand il sentait qu'il le fallait. Quand je dis parfait, vraiment. Maintenant encore, je me demande où était le défaut. Il n'y en avait pas, je le jure. Les fleurs, par exemple. Il ne manquait jamais, mon Sean, de me rapporter des fleurs chaque semaine. Parfois 2 fois par semaine. Jamais les mêmes 2 fois de suite. Bon, vous devez penser, je suppose, que tout ça est normal, que l'amour à ses débuts est toujours passionné. Mais nous étions loin d'être de nouveaux amants. Nous vivions depuis longtemps ensemble, des années en vérité, et notre vie n'a jamais cessé de suivre ce cours amoureux.
bouquet de fleurs après bouquet de fleurs. Et voilà, nous y sommes. La faille, c'est l'absence de faille. Je me suis mise à désirer une faille. Je l'espérais, le sourire manquant, la fleur manquante. À vrai dire, ça a commencé à m'agacer. Je n'en pouvais plus des fleurs et des sourires. Mais de quoi pouvais-je me plaindre? On ne peut pas dire à un homme qu'on aime qu'il nous agace avec ses fleurs. C'est absurde. Un homme si doux, si délicat, si plein d'attention. Mon adorable Sean. Vous ne pouvez pas imaginer, par exemple, les mots d'amour qu'il inventait pour moi et sa délicieuse habitude de citer les poètes. Et Ronsard, et Verlaine, etc. Tout soudain, il me prenait dans ses bras et me murmurait à l'oreille de ces sortes de choses qui vous font reine. Tout ce que vous pourriez imaginer pour rendre heureux un être humain, je l'avais. Et oui, je l'ai tué. Je vous en prie, ne faites pas ces yeux-là. Je vous ai prévenu. Vous vouliez des mots? Je vous donne ce que j'ai. Que les choses soient bien claires. Je n'ai jamais cessé de l'aimer, même quand je l'ai tué. Il n'y a pas d'explication. Je vous dis ce qu'il en est. Vous en penserez ce que vous voulez. Ce que vous avez besoin de croire, je m'en moque. Ni un choix, ni un calcul, ni une pulsion. Je l'ai fait parce que je l'ai fait. Oui, naturellement, vous cherchez une logique dans le genre « il vous aimait beaucoup trop ». Évidemment que oui, Monsieur Trop, c'était lui. Mais ce n'était pas le problème. Je l'aimais, moi, son trop d'amour. D'ailleurs, peut-on être trop aimé? Je ne pense pas. Pour autant que ce trop soit tout de délicatesse, comme c'était le cas justement avec lui. Il n'était que délicatesse, particulièrement en faisant l'amour. Pour ça, il était merveilleux. Je voulais sur la plage. Oh, mais oui, ma chérie, comme c'est charmant. Je voulais dans la voiture. Oh, mon Dieu, oui, comme c'est cocasse. Je ne voulais pas de lui. Ce n'est pas grave, mon cœur, je ne me sens pas non plus. Vous comprenez? C'était merveilleux, absolument merveilleux. Et finalement, insupportable. Le bonheur parfait est-il supportable? Ni chamaillerie, ni dispute, jamais. Vous voulez tout savoir? Il avait l'habitude de s'asseoir sur la cuvette des WC pour ne pas pisser à côté. N'est-ce pas tout ce qu'il y a de plus délicat? Et grâce à Dieu, il n'aimait pas le football. Ne cherchez pas, tout y est. Alors quoi? Je sais ce que vous pensez. J'aurais dû le quitter, bien sûr. Le quitter? Vous n'y songez pas, espèce de salaud. Et ne me parlez pas de bon sens. D'ailleurs, quitter un homme qui vous adore et que vous aimez à la folie, vous appelez ça du bon sens? D'autre part, ça aurait été si injuste. Pauvre Sean, tellement immérité. Pour rien au monde, je n'aurais voulu lui faire du mal à mon Sean. Donc, je l'ai tué. D'une façon si douce qu'il s'est endormi dans mes bras.
Et vous savez quoi? Il est mort avec un sourire. Vous comprenez à présent? Si je l'avais quitté, son chagrin aurait été effroyable, une épouvantable détresse, une agonie. Alors, osez me dire que j'ai eu tort. Et je suis sûre et certaine que si mon Sean revenait maintenant, s'il revenait de sa mort, il dirait « Ce n'est pas grave, mon trésor, ne t'inquiète pas. Quoi que tu puisses faire, ça me plaît. » Il était comme ça, mon Sean, mon monsieur trop. Merci, mon père. Merci de me recevoir ici, pas dans le confessionnal. Ce n'est pas une confession. Ce n'est pas un péché que je veux vous confier. C'est beaucoup plus important, même si je ne doute pas un instant que de votre point de vue, ça doit être un terrible péché. C'est bien ce dont il s'agit d'ailleurs. Tout ce que vous appelez des péchés, ce ne sont plus des péchés pour moi. J'ai 60 ans. J'ai vécu 40 ans dans ce couvent, comme vous le savez. Demain, je serai partie. Oui, pour de bon. Vous ne me verrez plus jamais. Vous avez coutume de parler de l'appel du Seigneur, le mystérieux, le sublime appel du Seigneur. Eh bien oui, en effet, je l'ai entendu. Il y a 40 ans. En fait, pas moi. La jeune fille pleine de doutes et d'angoisses que j'étais alors. Ce que j'entends aujourd'hui, c'est l'appel du monde, aussi mystérieux, aussi impérieux, clair, simple, évident. J'ai compris tout à coup que j'avais besoin d'amour. Non, ne dites rien, je sais. Ici, bien sûr, c'est la maison de l'amour. Peut-être. Mais l'amour ici, c'est ce qu'est une fleur dans un pot. Je veux du vent et du ciel. Je veux des pierres. Qu'est-ce que je connais des pierres? Les pierres du mur. Seulement les pierres du mur. Je veux des pierres sauvages dans un chemin. Je veux m'asseoir sur une pierre dans un champ, les pieds dans la terre brune et boueuse. Je veux la main du vent dans mes cheveux, amoureuse et brutale. Et de la pluie, oh, de grâce de la pluie. Il y a si longtemps que je n'ai pas marché dans la pluie, senti la pluie tomber sur mes épaules et glisser dans mon cou. Voilà l'amour dont j'ai besoin, celui qui étreint l'âme autant que le corps. Ici, nous parlons continuellement d'amour. Justement, de l'amour en parole, c'est tout. Mais les paroles d'amour sont comme de l'eau dans la bouche. Ce que je veux, c'est la saveur de l'amour. En fait, c'est la saveur de la vie que je veux. Nous autres nonnes, nous sommes gavés d'actions de grâce et de louanges. Mais ce que nous célébrons, comme vanter un livre qu'on n'a pas lu. Ne craignez rien, mon père, je crois toujours en Dieu.
Plus que jamais, pourrais-je dire. Mais pour être franche, gardez votre calme, s'il vous plaît. Dieu, ici, est un ornement, une vieille idée dans sa chasuble de silence. Dieu étouffe ici. Je veux Dieu, comme je l'ai eu autrefois, quand j'étais enfant, dans les arbres, dans le sable, dans la terre humide et remuée, dans le rire qui vient d'une fenêtre dans la nuit. Le vrai Dieu qu'on voit dans les larmes d'un amant qui a perdu son amour. Le Dieu fait d'herbe et de chair, comme vous voudrez. Je ne veux plus chanter. Je veux être une part du chant. Je veux être une part du rire de Dieu. Ce rire que j'entends à travers les murs du couvent. Le rire du dehors. Je veux du bruit, mon père. Le bruit me manque. Bien sûr, j'aime le silence. Bien sûr, il m'a comblé de bonheur toutes ces longues années. Ce silence, plein d'une joie muette, comme vous dites, où notre âme se repose. Bien, mais à la longue, l'âme douillettement s'endort. Silence après silence après silence. Comme passer sa vie dans le creux de sable d'une dune. Je me suis aperçue, il y a peu, que le bruit me manquait. C'est parce que, naturellement, on ne peut comprendre ce que le désert a de bon si on ne se mêle pas aux foules bruyantes. Le silence n'a de sens que parmi les cris et les hurlements. Durant 40 ans, mon père, y avez-vous seulement songé? Je n'ai jamais entendu un seul cri. Larmes silencieuses, cris muets. Voilà ce qui est consenti à nos sœurs. Le silence ici n'est plus un choix. Il n'est plus le chemin qui mène à son secret. Excusez-moi, mon père, mais vous avez coutume de dire dans vos sermons que le silence est le chemin qui mène à la vie. Mais quand le silence est une loi, il est l'inverse, une mesure de répression, une répression de la vie. Où donc suis-je allé chercher tout ça? Dans le silence, pardi. C'est vrai, je suis bavarde aujourd'hui. Mais mon père, souvenez-vous, 40 années de mutisme. Peu importe. Demain, vous n'entendrez plus parler de moi. Quant à ma vie ici, je n'ai aucun regret. Pas de reproches, pas de colère. J'étais tranquille et sereine ici. Je pars tranquille et sereine. Pourquoi maintenant? Je vous l'ai dit, le mystérieux appel du monde. Qu'est-ce que je vais faire de ma vie? Je ne sais pas. Je n'en sais rien du tout. Et c'est une pensée agréable. S'il vous plaît, mon père, ne vous inquiétez pas. Je ne suis pas perdue. Je vais épouser la vie, qui est, comme vous le dites vous-même, la fille de Dieu. J'irai à la ville, n'importe laquelle, n'importe où. Je suivrai la foule, peut-être dans une gare. Je rêve de voir des gens excités, courant, riant, criant, vivant, plein de vie. Peut-être dormirai-je par terre. Peut-être ne dormirai-je pas pendant un moment.
j'irai marchant le cœur nu dans la nuit. Ensuite, dans une île, n'importe laquelle, n'importe où. Je ne désire rien d'autre qu'un ciel immense, un vent furieux, des rochers rugueux, des oiseaux criards. S'il y a un Dieu, je suis sûre qu'il est rude et simple, comme les rochers dans la mer. Il est la vague qui explose. Je veux donner mon âme à l'éclaboussement des vagues. Je veux le sel dans mon âme. Assez du bain-marie du couvent. Ne faites pas cette tête d'enterrement, mon père. Ne vous inquiétez pas. Je suis saine d'esprit. Tout à fait saine d'esprit. Je comprends que vous ne puissiez pas comprendre. Donc, priez pour moi. D'ailleurs, c'était vos propres paroles. Face à l'incompréhensible, remettez-vous-en à la grâce divine. En ce qui me concerne, je vais m'en remettre à la grâce des vents, à la grâce des pluies et des soleils. Un rude chemin vers Dieu, j'en conviens. Ou quoi que ce soit que nous désignions en nommant Dieu. L'amour pour les grands vents, l'amour pour les lucioles, dont la clarté persiste dans la nuit, par exemple. Un chemin rude et imprévu, c'est vrai. Mais tellement plus excitant, je parie. En tout cas, cela vous tient vivant. Voilà justement ce dont il s'agit. Nous mourrons déjà, vous et moi. Alors, comme il me faudra bientôt boire ma mort, je veux, avant, me saouler de vie. Je veux goûter la vie, son bruit, ses saveurs, avant de disparaître dans le rêve de Dieu, comme un marin dans la mer.